Tere kõigile! Minu nimi on Maria. Aastast 2013 kannan ametlikult kinnitatud identiteedi järgi oma vanaisa perenime Tapfer. Ja viimased 13 aastat teatakse mind ka vaimse teenimisnime järgi kui ingliterapeut Maria. Olen oma hariduselt Tartu Ülikooli kasvatusteaduste magister, kõrval erialaga haridustöö korraldus ning saanud täiendõpet nii koolijuhi kui karjäärinõustaja ametipädevuseks. Sellest tingitult olen olnud palju aastaid üldhariduskooli õpetaja, siis ka koolitajast ettevõtja ning mõned aastad koolinoorte ja täiskasvanute karjäärinõustaja. Ma olen maine inimene, naine, ema, vanaema, kes on uskunud elu võimalikkusesse armastuses ja rõõmus ning andepõhisesse tegevusse, kui jätkub piisavalt tarkust ja töökust, et oma südamesse istutatud sünnipärast unistust reaalselt ellu viia. Olen alati armastanud Eestit, lapsi ja lastekasvatust, maailma mitmekihilisust, tundnud suurt huvi inimelude käekäikude vastu ja mingi salajase antenni kaudu tundnud, et ükskõik mis elus juhtub, ma saan hakkama ja et ees ootab veel midagi, mille nime ma ei tea, aga et ootab, see on kindel. Minu eelnevas õpetaja ja karjäärinõustaja ametis hakkas kuidagi märkamatult minuni kanduma mõtteid ja materjale hingelinnust. Ning ma seisin seetõttu ka karjäärinõustamise valdkonna edendamisel selle eest, et olulisim on inimese hing ja hinge kutse andepõhise tegevuseni liikumisel. Ning mulle oli südamelähedane hingelinnu metafoor ja sealt edasi justkui iseeneslikult enda avanud teraapiline spetsialistitöö, mis avas selle kujundi kaudu inimese seesmised laekad ja näitas hingelinnu joonistustes hinge olemuse kujutist, sageli ka hinge vaeva ja raskusi eluga hakkama saamisel. Asjadel on aga ikka oma kindel algus ja lõpp. Ning me teame, et kui üks uks sulgub, siis samal ajal avaneb teine. Ja et igale inimesele on eluplaanis ette nähtud just talle omane ja tema jaoks määratud saatus ja elude kulg. Seega siis ka mulle. Sellest saab juba 17 aastat, kui minu ellu astusid inglid. Tänaseni mind igas hingetõmbes saatvad ülitruud tarkusevaimud ehk naagad ja neile lisandunud üles tõusnud meistrite ja galaktilise nõukogu esindus, seega ülimjõu teadvuse ravimise konsiilium, mida inimese silm ei ole veel kogenud, aga mille sõnumeid on nende aastate vältel minu vahendatud kanalduskirjadest paljud lugenud ja enda hinge valguseks tarvitanud. Tegemist on argiteadvusest erineva, kõrgminaalal vibreeriva energeetilise päevatee väejuhatusega. Aga see pole minu pea hullus ega vaimu haigus, vaid reaalse energiana mind treeninud, kasvatanud ja uuele teele juhtinud vaim, mida nad ise kutsuvad ema Maarja ingliteks ja tema jumalikuks kaaskonnaks ning planeedi vaneminglite kogumiks, vahel nimetatud ka kui Jakarta esivanemate kogu või maa vaimne hierarhia, vähem kasutatud nimetusega Lady Gaia. See hiiglaslik vaimkogum teeb meie jaoks olulisi pingutusi, et me madalast tõuseksime ja oma iidhingedes üles ärkaksime. Meie kõik inimkonnana, riikidena, rahvastena ja hingede pereliikmetena. See on olnud looja ammune unistus ja planeedi katsetöö eesmärk. Aga me oleme olnud teadvuses madalad ja suures egounes hämarad
ega saa ilma teadvusravist osa saamata seda eesmärki täita. Kuid vaja oleks meie lastele täiskasvanutest eeskujudeks kasvada ja näidata hingedes ära ja hingedest hoolimist ning seda, et me ei tulnud siia planeedile endale asju ostma ja planeedi rikkusi tarbima, vaid meid saadeti enda hinge arendama, iseloomu lihvima ja planeedi kogu olemuse eest vastutustundliku kuninga kombel hoolt kandma. Hoolt kanda saab aga see, kes suudab maailma oma nabast kõrgema vaatega uurida ja kes teab kindlalt südames, et meist kõigist sõltub maailma saatus ja tsivilisatsiooni areng ning et me peame üksteist aitama ja kõigi hingi tingimusteta armastama. Wikipeedia andmetel on maikuu pühendatud neitsi Maarjale. Maarja on minu kunagine elukihastumine, minu kõrgmina läkitus maale ja just seetõttu pidin ma nüüd selles inimese elus looma armastust täis hingeravilise galaktilise suhtluskooli, mis võrdub tema kunagise annetusega pojas. Nüüd aga väljendub hingede hariduses ja teadvusravilises hoolekandes. See võib sulle tunduda kui ulme ja ajada sind segadusse, et kuidas seda mõista, kas siis Maarja saab elus olla, kui ta on aastasadu tagasi surnud ja kas ta saab üldse olla eestlane ja kas siis Jumala ema saab uuesti elada maa peal nagu tavaline inimene ja keegi ei märka. Looja naeratab. See on omamoodi looja trikk, jah, aga nii on. Ja aja jooksul ärkab veel paljusid kunagisi suuri valgushingi legende taas looma, mis toimub teadliku hinge ravimise ajal. Kuid juba praegu on meie ravilises katsekoolis teada kõrgete avataride rohujuurelt ärkamisi, kehastumise muundumisi, kel on jagunud kannatlikkust, püsivust, tahet ja mis peamine, julgust end täisteadvuseni ravida ja oma teed käies teisi äratada ning madala ühisteadvuse egoismist üle olla. Minu tänase ülestunnistuse mõte on selles, et Maarja elab. Maarja ärkas ja see annab signaali selleks, et aeg on alustada suuremat äratusaktsiooni kui hingelindude laulupidu ning asuda valmistuma planeedi suureks ülestõusuks, mis end planeedi kliimas, tormides ja maalihetes juba ilmutab ja mille tõttu on ema Maarjas pidev äratuslaul huulil, et ärka, kallis, meie aeg on piiratud ja muutused on vältimatud. Kui sa nüüd mõtled, et nii palju aastaid olen pigem varjus elanud ja oma identiteedi olemust peitnud, siis tea, et igaks asjaks on oma koht ja aeg. Et ärganud on minust ammu teadlikud ja et tõega tuleb olla ettevaatlik. Miks? Selleks räägin sulle lõpetuseks ühe mõistuloo, mis jäi mulle sügavalt meelde kadunud Jüri Aarma esinemisest reisisaates, kus ta rongis istudes jutustas paikkonna ühest prohvetist, kes ennustas praegust elektrooniliste sidevahendite saabumist, mistõttu loopisid isegi lapsed seda ennustajat kui külahullikest oma perede häälekandjatena kivide, tomatite ja tooreste munadega. Mõistulugu on aga järgmine. Ühes kogukonnas levis kuuldus sellest, et kusagil kaugel ja salajasel maal elab printsess Tõde. Paljud olid teda otsima läinud ja paljud olid selles otsingus kangelaslikult hukka saanud. Aga veel keegi polnud leidnud seda kohta, kus printsess Tõde elab. Seda kuulis ka üks tugev ja vapper noormees ja ta tundis, et peab samuti printsess Tõde otsima minema. Noormees oli kaua teel ja läbis pikki vahemaid ning talus palju katsumusi,
Lõpuks ta jõudiski kohale. Kohtus printsess Tõega. Poiss võinuks olla üliõnnelik ja saavutusega rahul. Aga printsess Tõde ei olnudki nii ilus, nagu oli ette kujutatud. Oli vana ja kortsus, ajahambast puretud. Noormees oli nõutu, et kuidas ta koju jõudes sellest oma rahvale teataks. Ta küsis printsess Tõelt nõu, et mida tema soovitaks teha. Printsess Tõde silmitses noormeest, muigas omaette ja ütles: väga lihtne, sa valeta.